A Lil Moris, bann maladi prinsipal ki et transmiz par bann moustik, se ladeng, le paludisme, setadir malaria, e dan lepase nou ti trouv bann ka de chikungunya. Dapre statistik 2020, dan rapor, nou ti gagn lao 200 ka de deng ki ti et transmi lokalman e plis ki enn dizenn de ka de paludisme. Proliferasion moustik, li kontrole a Moris. Bann lotorite, bann minister fer bann kanpagn de pilverizasion d'insektisid, fimigasion dan bann zone a haut risk, ensi ki bann gestion de lanvironnman, setadir nou sansibiliz bann dimoun kouma anpes sa bann moustik la propaze e reprodwir. Bann konsey ki nou donn bann pasian, touletan nou rekomann zot servi bann lakrem oubien bann spray anti-moustik lor zot lapo, sirtou kan zot pe al bann plas to lematin ou an sware kot bann moustik, ena pli boukou moustik. Met bann vetman long ki kapav kouver zot lame, lipie, et cetera, pou anpes bann pikir moustik. Ena bann plas nou mem rekomann zot instal bann moustiker, sirtou otour zot lili oubien balkon, teras, et cetera. Si ena bann po fler, bann larou kote ena delo ki akimile, anpes sa, parski bann moustik zot reprodwir dan sa bann lanvironnman la. E a Moris, ena boukou bann mezir ki'nn pran ki inn anpes sa bann ka la propaze a Moris.